Ya iyalah. Kaki kiri. Jadi Kaki kiri 700, Om. Kaki kanan? Kaki kanan 1500. 500. Tapi ada kutilnya nggak, Om? Apa bedanya ada kutil apa kagak? Nggak enak aja ngerjainnya. Ngelaba, ayo kita ngelaba. Ayo, Deng. Ngelaba, bukan sembarang ngelaba. Ngelaba, ngerupi lewat banyolan. Gembira bersama-sama. Ayo nih, asik nih po, buset dah, gol bacok nih, buset. Puter pinggulnya. Waduh, sampai berapa kita ya? Kalau bingung, jangan suka murung. Kalau susah, jangan gelisah. Lebih baik kita berdua. Ah, pulang kuliah enak banget ya. Nongkrong di taman. Was, bawa buku. Was, kalau bawa pacar orang kasihan bener pacarnya. Ah, baca-baca surat cinta. Ah, bener nunggu pacar kalian baca surat. Aduh. Untuk Kakanda Eko di rumah. Kakanda, Kakanda Eko, aku ingin sekali tinggal denganmu, tapi manalah mungkin, sekolah pun aku tidak. Ini kebanyakan nonton TV nih daripada nonton pacarnya sendiri nih kelihatannya, Pak. NB. Lah, ini mah segitu NB langsung. Harap dibalas. 4 kali 4 sama dengan 16. 4 nggak sempat, harap dibalas. 5 kali 5 sama dengan 25. 6 kali 6 sama dengan 36. Ini sih matematika. Apa ya emang? Oh, ini bikin surat ntar dibalas aja deh. Nah, sip. Ini santai begini ngapain ya anaknya? Semir. Semir sepatu, semir muka. Mas. Om. Semir, Om. Ih, baru kali ini dipanggil Om. Gini, ini tukang semir. Iya. Di mana-mana tukang semir anak kecil. Emang kagak boleh orang tua? Di Amerika kaki. Iya. Ini udah gede-gede begini, lah celana sobek gini, tukang semir sampai sobek-sobek banget. Dikejar-kejar kemarin. Kejar-kejar. Kejar-kejar kantin kita nyangkut. Aduh, ini mau semir, Om? Boleh nih semir. Biasanya kalau tukang semir selalu mengabdi di bawah ya, Om. Iya, benar, benar. Iya. Kalau semir kaki kiri berapa? Kaki kiri. Iya. Ada perbedaan nggak kaki kiri sama kaki kanan? Kaki kiri 700, Om. Kaki kiri 700? Iya. Kaki kanan? Kaki kanan 1500. Karena lebih mulia kaki kanan dibanding kaki kiri, Om. Iya, Om kalau mau masuk ke MCK, kaki apa? Tangan dulu sih. Be, tangan dulu. Terserah kita, tangan-tangan kita. Lagi jorok. Kalau masuk ke WC mana dulu? Masuk ke WC? Ah. Ya tengok-tengok dulu. Kok tengok-tengok dulu? Ya iyalah. Langsung kita masuk aja bros, ada orang berdua di situ. Kita dituduh. Iya, orang mah di mana-mana kalau buang air kecil segala macam udah lurus aja gitu. Ya iyalah. Kaki kiri. Jadi kaki kiri 700, Om. Kaki kanan? Kaki kanan 1500. 1500. Tapi ada kutilnya nggak, Om? Apa bedanya ada kutil apa kagak? Nggak enak aja ngerjainnya. Udah lama jadi tukang semir? Saya jadi tukang semir udah 17 tahun. Hah? Dulu pertama kali saya di pool metro. Wah, gila itu Om di situ, Om. Banyak yang gila. Ya, Pak, bukan banyak yang gila. Dia yang ngobrol sama saya mah jelas gitu loh. Ganteng dong. Iya, Om. Oh, Nggak, saya Lama. di pool itu cuma 2 bulan, Om. 2 bulan. Heeh, habis supir kagak ada yang pakai sepatu. Pakai apa? Udah jepit semua. Ya ngapain ke pool? Ya udah gitu sudah jepitnya keriting lagi. Ya, kasihan Iya. banget ya. Bukan, Om. Pernah dapat uang tip gitu dari misalnya apa? Dapat uang tip, uang kompo waktu itu pernah juga, Om. Uang rokok, uang rokok. Uang rokok, saya nggak ngerokok, Om. Iya. Nggak ngerokok, saya nyirih. Bahasanya maksudnya uang rokok itu kan biasanya ada. Ada perbedaan nggak? Ada gitu misalnya anak sekolah ini daripada ngisi kekosongan kan mendingan Iya. ngobrol ya, enak juga. Saya senang, Om. Iya. Saya jarang sekali ngobrol sama orang yang rapi-rapi, Om. Oh, biasanya? Biasanya yang ganteng-ganteng sih. Lah, rapi sama ganteng apa salahnya? Beda, mau disebut ganteng ya? Yeah. Banyak Om, Jakarta banyak orang ganteng, jangan ngaku-ngaku deh. Ya. Om ngacanya kalau ngaca di cermin apa di apa Om? Di lampu petromak gitu. Oh iya, jadi muka bagus jadi gembil ya Om. Bagus. Emang begitu Om, sebelum dicela nyela sendiri Om. Iya, benar. Iya. Kalau saya mah lebih keren ngaca. Saya mah sederhana orangnya Om. Sederhana iya. Saya mah di mana-mana bisa ngaca sih Om. Oh, bisa ngaca. Iya, terutama kalau ngeliat kaleng kerupuk demen saya. Ini sering nih nyemir di daerah sini sering. Wah, saya udah 3 tahun terakhir di sini terus Om. Ini taman aja baru 2 bulan. Saya 3 tahun. Sebelum ada taman saya udah di sini. Di sini, di Iya. sini rawa tadinya. Rawa di sini. Rawa. Lu pengarang cerpen ya? Iya, tahu bener. Tahu loh, kita kan di sini rumah deket di sini. Oh, ini iya. di ujung jalan sini. Hmm. Rumah di mana di rumah? Saya rumah di Ini, kelihatan kan ini Monas. Di sebelah mananya coba? Di sebelah mananya? bawah. Bawah situ. Bawah Monas. Iya. Kan di tamannya ada emak saya, Om. Nunggu bapak di situ, Om. Coba jangan gebuk-gebuk, maaf nggak biasa. Seakrab. Tolong dong semirin ya. Iya. Giginya nggak disemir, Om? Kamu tuh ngeledek terus sih semir. Nggak kan bagus Om, orang-orang kalau putih kenting gitu ya. Iya. Tapi kalau disemir hitam jadi tong-tong. Bisa aja kamu bercanda aja. Iya, ya. Semir ya. Ngeliat pacar saya nggak? Enggak. Nggak ngeliat pacar saya? Enggak. Yang bodinya gini. Bodinya gitu. Terus saya gini. Oh, ada lagi diri, Om. Nah, iya, boleh. Kiper mau kiper. Ini, cewek bodinya gini. Wah. Wah, itu body apa kaleng kerupuk, Om? Pokoknya bodinya bagus. Ngeliat nggak? Belum ngeliat? Belum ngeliat. Oh iya. Tadi ada sih cewek juga cakep. Cewek cakep. Iya, cuman jalannya melintir aja gini, Om. Itu. Iya, oh perempuan celeng kali, Om ya. Ya, tunggu semirin ya. Iya, Om. Bagus sih. Pakai sikat WC ya, Om. Ntar dulu. Saya mau tanya. Kamu tukang semir peralatannya apa aja? Sikat. Sikat, terus? Sikat. Ini efektif, Om. Efektif buat apa aja? Iya. Wah, pokoknya bisa apa aja nih, Om. Selain nyikat sepatu? Rambut bisa. Rambut. Ini Iya. kawat ini. Ini kalau di mana-mana sering dipakai orang, Om. Sampai lagi kalau orangnya begadang-begadang di taman-taman, Om. Tinggal ngatuin odol doang, serosot. Grrrr. 3 kali gosok, bersih, Om. Bersih. Kagak ketinggalan barang satu. Peralatannya macam-macam. Pakai, Om. Oh, harus. Iya. Lah, ini enggak, ini saya kaki kanan masa dikasih yang kiri? Alah. Suka begitu. Om kalau pergi kemana-mana mendahulukan kaki kanan kaki kiri. Kaki kanan? Ah, itu bukan naluri yang bicara, Om. Pakai aja lah. Kebalik ini. Pakai aja lah. Elah. Mana enak. Ya yang enak mah jangan di taman, Om, hotel. Kadang-kala masih pinteran orang bego daripada orang cakep. Iya, kamu gimana sih? Rambut doang belahannya keren. Itu dibacok sama jawara mana, Om, baru bilang begitu. Ini Ya. sekarang lagi zaman. Iya, Udah, Om. Semirin ya, saya mau nunggu Ya. cewek saya bener. Saya sebelah sini, Om. Oh iya, bener. Ntar kalau pacarnya datang bilang-bilang saya, Om. Ngapain? Hehehe, bagi-bagi dong.